Муус устар 12 күнэ космонавтика күнэ. Туллукчаан оҕо библиотекатыгар космос туһунан сэргэх быыстапка турар. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Космос киэҥ киэлитэ дьону-сэргэни урут-уруккуттан угуйар, саҥаны сонуну арыйарга кынаттыыр. Туллукчаан оҕо библиотекатын муус устардааҕы тэрээһиннэрэ космонавтика күнүгэр ананна. Выставкаҕа кэпсээтилэр Юрий Гагарин элбэх биэс ылбыт самый активный это уонна кини сүрбэ сэттэ сааһыгар туоххаһыйдыбыта космоска самый бастакы. Мин билэр космонавтарым Валентина Терешкова, Гагарин Юрий. Мин бу выставкаҕа Юрий Гагарин хас сааһыгар көппүтүн билбитим, хас сааһыгар үөрэҕин бүтэрбитин биллим, уонна хайдах үөрэммитин. Юрий Гагарин туһунан билэр этим. Итинник кинигэлэрэ биирдэ аахпытым, биир кинигэни аахпытым. Ону мин сөбүлээбитим аҕай. Мин төрөөбүт күнүм 12 апрельга космонавтиктар күннэригэр. Самый бастакы туох көппүттэн үнээйи көппүтэ, белка стрелка диэн ыттар көппүттүбүн билэбитим. Бу библиотекаҕа хаамай сөбүлээбитим бу туох ракета иһдьитэ Валентина Терешкова ба. Бу хабахка манна хайыган, уна Валентина Терешкова көстө. Бэрт сэдэх докумуоннар, хаһыат матырыйааллара, мааркалар, космоһы кытта сибээстээх экспонаттар бары ол 64 сыл анараа өттүгэр киһи аймах историятыгар киирбит кыһыл көмүс букванан суруллубут бэлиэ күн туоһулара. Спорт энтузиаһа, коллекционер Михаил Егорович Друзьянов биһиэхэ наһаа үчүгэй космос туһунан бэйэтин чааһынай коллекциятыттан туруорда. Аҥардас бу мааркалара, хаһыаттара, Олус сэҥээрдибит уоннаттан бу ый устата кылаастар кэлэн сылдьыахтаахтар. Онуттан хүрбэ иккис Манчаары оонньуутун көрсө биһиги өссө кэтэһэбит Дети Азии коллекциятын. Мантан саас Туллукчааҥҥа бииртэн биир интэриэһинэй тэрээһин оҕо аймаҕы күүтэр. Кинигэттэн эрэ буолбакка, тутан-хабан илэ хараҕынан көрөн билиини хаҥатыы эмиэ бэрт элбэҕи биэрэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.